Con estes tres niños, imos dar paso a unha panxoliña moi especial. Os nenos e nenas da clase de Sofía prepararon unha divertida panxoliña. Escoitade con atención o que lles aconteceu aos Reis Magos aló por un camiño. Aplausos para estes grandes artistas. Creo que se.